Yamina yabona nende stupid sekugcina ngqi. Ah, lidloja libhekile. Futhi ngibone sile nilidlojwa libhekile nakunjalo. Futhi ngibone silentweni beniplanile leni never. Belingakalidlojwa lapho. Beniplanile lento ningideshela bo Hennessy ngiyanitshela ngisutshulile uphuma ngijayeli lapho. Kanti nentela ngitothothobala emva kwalokho nenteleleni ukuthi leni kuhlosile nini. Eish Gelemba. Nithi shubelani inkukhu tami lapha. Ngiyakubona ukunifona ukuthi hey mayifuye kahle bukilwane kanti kuthayimile ukuthi kwantela ngitothothobala bese niyadishuba. Eish kodwa ngimadonsela lo dana lelikhambile noma ngidlimbane noma mina ngitikhulumela mina ngiyaxolisa nje kakhulu ngoba ngivile ukuthi ufuna kuyifaka bemthe. Man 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 man. Yabona ke ngiyajabula lokuthi uthi ngimadonsela. Nyalo uthi uyaxolisa angithi. Ngiyaxolisa mina. Konke lokuthi ngimadonsela nalokuthi uyaxolisa uthi akutshela imanje. Phela mina ngidloli mina. Angihleki phela mina ngakuyekela kuhleka vele kusukela nje ngakuyekela nje.